등록 모드에 진입한 거라고 설명을 좀 해줄까요? When you can see the green LED lights, it means that you are entered the registration mode. So now the smart doorbell Start the registration. is done. Please show the QR code in front of this device. 뒤로 조금 있고. 이 정도구나. Please wait until this takes the IP address. 이제 IP 어드레스를 얻어오고 있다. The doorbell will adjust to the present IP setting now. 끝났어요. 이제 호출을 보여주면 돼요. We are going to show how to communicate. 컴플리트 안 됐어. 안 됐어요. 오케이만 돼. 잠시만요.